Omwancho omorigereria nigo ndoche bono gachiaragire ense eyemo na chitaika 30 chia magoroba abo ase ngochi gokwareganeria amang'ana amaya buna atekire korwa aiga Rico TV. Omorai omonene Dr. Samuel Arap Samoei Ruto rituko ria rero niga akora etaro yaya are ase omochie Ogusii nabo ase arenge ase ensemo ya Kisii County ase omochie o Nyantrago ase asangererekana na abakristo ase ekeng'wanso kia emisa kia rituko ria rero nabo ase omorembe ororekana bwa ekerengo kia igoro. Omorai bwense niga aboria abagusii na kobatebia ng'a niga achire goikerania chira chiria abarierete chingaki chiria chia ecampaign nabwo kogenderera kwagacha omorembe na koreta obwanchani ase abagusii. Nabwo ase omorai bwense agenderera koboria ng'a chingaki buna echi iga bono iga niga agenderete korigia chinchera chia okorigeria abasae chigasi erinde na barabwo banyore enchera ya okwegendereria. Na ase ensemo ya oboremi omorai bwense niga ateba ng'a niga arigetie enchera ya ogokora omochando oyo bwa enchara oyekunire ase ense ya Kenya ase amatuko abwango iga ase okoenana amoyo ya erigori ria ense mono gochia ase abaremi nabo ase arure ogoteba ng'a abaremi ba ensemo ya Kisii County nigo barorekanire gotigwa magega mono na koreta rigesa ria inse nabwo ase ababorire na barabwo bebokabokie nabo ase arire eira ya ogochi kobamenta oboyo bonde goetania boria agokorwa. Omorai bwense naende niga arire eira ase ensemo ya echipara chiria chitararosiwa ng'a inchi chikoba chikorosiwa na chiria chigendererete inchi chikoba chikoera ase okoboterana na eserekari ya ecounty. Korwa bono naende omorai bwense niga arire eira na goteba ng'a chichiro ngochi chire koba chikwagachwa echi chire ase ensemo eye ya Kisii County na kobua mono chigweta project chia Kegati na Ogembo na chirochio inchi chikoba chikorigereriwa mono ase okoreta amache amaya na koenekia ng'a abanto baito mbabwate amache ime ase chinsemo echio. Na oyominto egavana ya Kisii County Simba Arati nere tatigiri magega no arenge ase egesaranse ekio nabo nere ase arwa okoboria na goteba ng'a tiga babwaterane buna abarai ba eserikari enene na ecounty ase ogokinia amagenderero ime ya ense. Oyominto Simba Arati niga ateba ere niga arorora ase okorandia omorembe kera ekero na kera engaki naende tagochigwanchera onde bwensi orabwo gochi gosaria omorembe erinde omorembe ororekane ase abanto baito ase kera ekero na kera engaki. Na korwa abwo naende oyominto Machogu no arenge nere iga abwo nere niga atenena okwanera amang'ana ya echisemi ase ateba abaibori batige obwoba ng'a bana babo mbari gocha gojoini chiuniversity ase omotienyi oyo iga okienda ase ateba ng'a eserekari ngochi ere kobaa chironi chiria yakabaeire ase amatuko aria amagega ase barabwatie amachiko aria aragire ase okogenda chiwebsite gose online na goichoria ebiganeiри erinde banyore chironi echio na kogendereria amasomo abo bogotutukani bonde botari kororokana. Na gokora amang'ana aywo nigo omorai bwense atebire ng'a tagochi koba okorigereria banto ande ake bagochi koburuga omorembe ime ya ense rirorio nigo barang'anye korwa ime ya ense gose batoke echera-ine. Amang'ana aywo niga aretwa asore na oyominto Sweet Lady. Na komenta nayo omwanchie omorigereri nigo ntete gokoira eyemo ase eyemo goika ase omoroberio bwa ekirambauti. Rituko ria rero ekero ekirambauti kiabwate etaro yaya are ase omochie Ogusii nigo kiagenda eyemo ase eyemo goika ase omochie o Nyantrago ase kianyora ng'a omorai bwense no arenge nabwo ase basanga amarandia na koraria omorembe. Na korwa abwo omorai bwense niga arwa okoboria ng'a abanto baito batige amang'ana ya okonya koburuga omorembe kera ekero na kera engaki bachiche amo erinde batware omorembe erinde emeroberio ya okoreta amagenderero ebe ase enchera enyororo. Na korwa abwo oyominto Simba Arati nere no arenge niga nere morunganeri na goteba ng'a ndake none ekero bachaka omokutano mbachieti na bamorigereria buya nabwo ase batamoa ribaga kwarigania omorai bwense ocha koewa ribaga gochia rigatigati nabwo ase ateba ng'a korende tabwati mochando nonye basaririe emeroberio buna ekogenda
ere nanchiranete kubatirana na serikali na gukora emirimo ase obwamo. Kurwabo noyo minto Silvanus Osoro nere noarenge ngabwa sensema yanturo nyanyanturago asabo kwemurunganire na goteba ng'a oyo minto Simbarati niga bogoretie aba MCA bakakaira aria sensema yo China nabwa so oyo minto Simbarati erera bene na goteba ng'a abo bande batigarite ng'amba bwate ebitabu bakuruka ng'a pasipoti nandaka bande mbabwate emichando y'oborwaire etarenge kubanchira kugerina chindege kutigana nayo nigo omorai bwense agendereire gokurera abanto baito bagendera kwagacha omorembe nero tebire ng'a noaramo na serikali ya county gochi kobwaterana ase kere enchera na korora ng'a amagenderero yense emeyo achire motu ekero mbauti nigo giatoereire giisaransire ekero kia nyamagoro 3 na ekero kiranyora yande nkenyare koba gikoyabaretera.